Ay insali. Dahito iti 104.7 FM Radyo Sagada Matutyan Manragsakan. Ay insali dumay. Hello, Merry Christmas everyone. Alati manen nga pinmasyar iti papagayam yu iti ngaran iti Basa Municipal Police Station at dati manen iti 104.7 FM Radio Sagada. Basa Municipal Police Station on air. Kata dito iti pagayam yu PMSG Roger Anaban kadwak iti kadwak dito dahil Staff Sergeant Jeannie Tinggalon, PSMS Joe Matiutiu, Patrolman Verna Kangat, kani Patrolman Fernan Mabisan. Kata itingaran iti Basa Municipal Station, umay kami manin nga makitang tanggay kada kayo, tani ngan nga ni manin iti sumangbay iti na ikuran tayo nga Pasko. Marik na iti siwisi iti angin. Kat isuray tati pangriknaan tayo gamin nga talaga nga iti chimpon iti Christmas. Pumunanaw tayo iti balbalay tayo, pumasyar tayo iti sa baling nga lugar. Kat umay kami garod nga maki-ayamanan kada kayo, maki-IEC, tapno kasta kadiyo Diyos kat maparagipan tayo. Do nga amumi nga amo tayo dito ita halos amin nga ahensya ti gobyerno kat adamot iti programa da nga kastoy. Hanang nga iti PNP dahito na ipanggap iti pag-safetyan tayo itno adati panan tayo kun ada iti no panawan tayo ti balbalay tayo kat alagarod kat agrogi tayo man garod iti na ipanggap iti dekorasyon tayo iti nga Christmas ta uso gamin iti nga Christmas kat uso dahito na ikunan tayo nga panag paspasilaw iti balbalay tayo wino iti papagyanan tayo iti dadu mga klase nga silaw nga tayo nga usarin iti normal nga bulan normal nga aldaw nga usarin tayo lang dito no ada iti Christmas alagarot kat irurugi tayo panggap iti panag-usar tayo iti na Christmas lights. Doon nga inbagan siguro ti daddo mga ahensya dito kasalamat lang iti Bureau of Fire ta concerned damat lang dito kuna na dito nga sigurado rin tayo kumang gumatgatang tayo dito na panggap iti decorations o anyaman nga klase nga lako nga mausar iti nga okasyon kat kitan tayo no adda iti DTI no ti daddo mga malakuan kat ada iti markan nga iti DTI nga nakapaskil ijay. Tapos panggap iti na Christmas lights i-check tayo kumada ito yung matlang no ada lang basit ti dadaal na ta data gamin kat kaslawar data nga malinin niya iti silaw na han nga may sa iti bumbilya na kat once nga da iti defect na nga ore basit lang mas may matin nga hantayo ko mga usaran da ito hantayo nga usaran da ito tano damor nga usaran tayo gamin da ito kat ada tayo ko nantayo nga agpumudot kat dumakdakkel jay damage na kat iso ti dakkel nga makakos iti poor iti balay ti sumaruno kat iwasan tayo mat lang da ito naman usar iti dito ni may nga extension. Kita tayo nga ito nga chimpo kat kita tayo dito na usaran tayo nga extension. Taray gito nga kung medyo dadakkel ti ko na. Hantayo nga usar iti bababasit ti wire na. Ta numaminsan kat hantayo nga maiwasan di overload iti may nga saksakan nga nagad-aro ti isaksak tayo nga silsilaw. So nga mabalbalin pag sinasinaan tayo ti pangisaksakan tayo kada gid na decorations tayo. To pay manuhan nga maiwasan nga talaga nga may salang nga talaga ti mabalin na nga maisaksakan kitan tayo guard medyo kitan tayo basit medyo dakdakkel ti ko na ti capacity na nga wire nga usaran tayo. Ikaw pat ket dayto na switch siguro tuon tayo nga siguro dayto ti kanayo nga i-check up tayo kakaroon na iti rabi no sakbay nga maturog tayo kat i-check tayo pa no naka-switch off dagiti na switch rumor tayo iti balay kastamat lang nga siguro doon tayo matlang nga naka-off dagitoy kasi manen dayjay iti panggap iti dayto na panggap iti kurente decorations iti na balbalay tayo pag nanakadan tayo iti nga
Christmas. Pati han lang iti balbalay tayo gayam, pati baka pati mo lang iti workplace tayo. Halos amin nga opisina halos amin nga ahensya kat pati office kat na dekorasyonan. So kasi mat lang iti kitan tayo. Sumaruno nga unto man nga talantanen manen kat dayto na panggap iti umus-uso gamin dayto na panggap iti online scam. Naparas ko gamin dayto nga hindi ko naparas ko ito ada kapsat ko bagyo. Agtitiskin niya kuna na agbulbulot ti kwarta. Kuna na ada nga iti nagtiskin niya nga kastoy nangabaka kano iti raffle. Kung kuna na kat pabolo ra kano taapan na i-claim nga masabol kano iti dawatan da iso na iti down payment. So jeje ti inbagak nga kunak nga scam da kita. Kat dayto isugarod nga dayto na panggap iti online scam ado da nga pwesto ti ma-receive tayo nga panggap iti kung kunan nga nangabak kati kastoy at dati premium na kastoy kat ag-isen mo ti address mo tapos ti sumaruno pa kat jay kat kung ada nga ag-isen ka ti advance payment tapos na dati kasta tayo nga mang i-process karag ito nga pangabak mo tapos na dati kasta na nga may proseso tapos na dati kasta nga mang ala kat no ti advice tayo karag ito dakat na nuansi nga hante yung nga am mo di nag-text or data new number data bitter na lang nga orahan tayo nga hante yung nga replyan or hante yung nga in 13 kita da anong tayo man garo karag ito na panggap iti safety tips tayo iti panag-travel safety tips tayo iti panagbakasyon kat adara gyud na ikunan tayo nga hanto gawin nga maiwasan nga talaga nga panawan tayo ti ti balay tayo ti pagnanauran tayo nga as in nga awan ti agyan nangyari hantayo nga ti mesa dita kat debater na lang kat hantayo nga i-post iti social media ti date iti panagbakasyon date iti apanan tayo taday tayo nga iti kawatan kat iso tikit kitanda nangyari iti may nga case iti igamin iti Busaw nga robbery kat nakapost gamin danay date of vacation da nga panda out apanda agwa iti outside Busaw kat nakapost gamin dito nakapost mat lang jay date kat iso da jay date nga nirumuran da iso ti jay nagbakasyonan da iso ti nangyari yan danay robbery so nga no adamot iti private messenger PM ag pipindim tayo dati lang nga involved nga pamilya membro iti pamilya dati lang ti agtitin next ag private message tayo ti bawat may sakon mesa no ti date ti apanan tayo na ti location iti pagbakasyonan tayo tapno han nga maipublish iti publiko tano sak nga pwesto ti mang panpanunot sak ti kawatan kat data ti pagbasarak nga ag-set iti target ko iti dagday robbery kun panagtakaw kun ti may sapay no pumanaw tayo sumabay ije panagbakasyon nyo no jay date nga panagbakasyon nyo kat adda jay karo ba i-inform nyo nga kung ano nga iti nga pitsa iti nga lasod ti manunga aldaw kat awan kami tapno nga maalarmada no kas pakaigan jay nga aldaw kat mangagda nga dati agtantanugtog mangagda nga apay nga dati agkanasakas or apay nga naisilaw dyan ay silaw ije balayo kat jay da nga at least nga ma-alerto basit tamno nuwas nga dati nangagda ije balayo at least kontakin na da kayo ada ba ti binaon yung ada apan agpakan dito balayo apay agpakan ti aso or whatsoever apay nga dati mangmagnya kastoy ta isumat lang ti napadpadas tayo gamin data iti another case iti napalpalabas nga cases iti panagtakaw panagserok ti baray kat santo tayo nga no dati nagtakawan in interviewan tayo di karubada santo dahil bagbaga nga kastoy nga iti kastoy nga gamin nga oras kat kwa dati nangagmi nga nanalbaag dita dati malanitok dita kat handang aware nga pinmanaw dyan ay akin balay gamin ijay so nga no kas jay kumati kas tayo nga sakbay nga agbakasyon tayo iti manungal daw kat dyan ay i-inform iti karuba ta inaynayon da nga mang sirsirip iti balay tayo tapos numat lang nung mamisan numat lang ti mesa mat lang dito kat
Adamat siguro mo lang iti relatives tayo. Ada after nga talaga nga natakawala ko year 2003. Kat isinikas kasta kong tata. Nung pumanaw kami, amok nga awan ti agyan jay balay, kukuha nga iti kakanakak or kakabagyak iti relatives ko nga mangkukunak nga ano mo, apay adat mabaling apang kapay lang maturog ijay balay. Kasjay. Ti dira bilang mo't unay. Kasi iti takaw, da kita dapat lock. Siguro doon tayo amin nga nakalak iti locks iti bintana. Jay urag mo ti anti-lock na, di ba? Tapos nurumar tayo kot ijay main door lang ti rumaran tayo. Iso lang ti ada iti padlock na ijay roar. Mat lang agbakasyon. Apan tayo mat lang agbakasyon iti sa bali nga lugar. Numamisan kot kunan tayo nga iwasan tayo nalatan nga jay dungahan nga maiwasan ngayon numamisan. Iwasan tayo jay agsuot iti ko agsuot karagyada talaga nga mamahalin nga mamahalin nga ngingina nga nga valuable items ta isumat lang iti isi punpunteriya na kita da ag hold up kas kada ag snatch so do ta gamin no ti mamisan ti konti elements ti crime kat adja kunan tayo nga chance opportunity kan kwaje kunang to kanto ngayon o no awan ije ka plano jay taong apan agtakaw ngumos nga nagsabat kayo nakita na jay adakinyam ijayin nga agkataon iso na iti intent nga mangrab kinyam or mang hold up kinyam. Tapos lastly apan tayo iti panggap iti panag-travel panggap manin iti road safety ta sigurado nga talaga hanto nga maiwasan dayta dito na panagbabakasyon ket adara gyud na sa gabasit nga kunan tayo nga road safety number 1 mostly nga kukuan tayo tatakit kitan tayo nga cause iti road crash tatakot ko dayto na cellphone laon unay ti ko ti hanto nga maiwasan nga agtitext while driving calling while driving kukunan tayo no adaman talaga nga han nga maiwasan nga kasta hanto nga malabdan hanto nga maiwasan nga itanggap jay text or itanggap jay tawag better na lang medyo ipaigid tayo pa jay lugan ta medyo isardeng tayo ag santo tayo ag text or ag tawag kakano pamilya gaminti ko pamilya gaminti involved on dito nga pamilya ti involved dito nga kakadwa tayo nga agbakasyon kat adja kung kunan tayo gamin nga blow baggage nga kanayon tayo dapat nga check upon before nga agribot tayo karkaro no addayo iti panan no nangagtayo dyan baga ni Sir Anaban kasla naibaga na amin ng ti safety tips ti ligtas paskuhan kat kayat ko lang inayon nga no kayat ko lang nga inayon ti panakamon ti amin ti hotline number tayo nga Busaw MPS ibasak lang dito yung number tapno maisave tayo no hantayo man nga insisave ti cellphone tayo 0998-59-87-384 kud daw dawaton mimot lang ti panaki may santi amin tapno no kas pagrigan adaman ti mangyari nga maobserbahan tayo ti anyaman naliwos tayo no anyaman nga krimen nga makita tayo or maaktuan tayo agpakpakaasi kami nga kapulisan yung tapangasi yung nga itawag yung nga dagos ti hotline tayo tapno maaksyonan tayo nga dagos kung tapno mat lang malabdan dagito nga mangyari kuno kayat mimot lang nga inayon nga kadagito yan tayo gabin nga iwasan nga awan kiniya tayo ti hotline number at damod lang tayo kung kuna tayo nga national hotline nga mabalin tayo mod lang nga kontakon dito nga number ko dyan number nga kuna tayo nga 911 dahil lang papagayam kung tagyamanak manon ti dito nga kanito nga nangibingayan mi ti anyaman nga mabalin nga maitilong mi ti komunidad. Salamat launay iti ang kayo manen na nakidanggan kada kami uray sasaw nga uray basit basta agpalingaod kaysa jay adum abasit ti mabati uray nun tayo bayagin kat baka no maulit-ulit ti maibagbaga. Hi, this is Gary Valenciano. Lagi kayong nakinig dito lang sa Radyo Sagana.